nanglitum la pherangke labangso abitung aphan pini nangchopha pon nangkok abang ke lahenlo, je patumi tarik 23, tumi tarik 23, tumi labangso ladak BJP ruling party along keklemdunbom labangso Jaipong pen Salavor Lupchinlangso ahavar along BJP a-workers atum. Nelitum labangso kedamtang apor arni nelitum tarik 22 arni nelitum ladak Sixth Schedule awareness a-program labangso amei kepado along nelitum klardak pen nelitum central abitung pen nelitum rat aphan kepachini tekang alamthe lapen hala nelihin pen puthot nanglitum media thengno along development avepinlang pu alamthe alanglitum tumi lamvoi nangpidun alamthe puthak apot. Lasi alanglitum lamvoi nangpidun tholo, labang ke development avepinlang pu adim konatlo. Si development ke dopiklo pusi alanglitum chipulo. Lasi non abang ke nelihin pen kipudamji pu abang ke lalo, development ke ajat aling le punon pusitame neli ke phong aphong ta pulo, BJP RSS along kedodunbom labangso workers atum jong hele chepindak sita Langhin constituency along kedo prong atok ano Karbi arat along an ke development avelang. Avelang pu kipudamji abang ke la non nangkeleji a-scheme, ba nangkeletang a-scheme an ke lake central scheme. Lahai ke council sector ilitum lake palutpon un-e te constituency isi along development aphan 2 crore, 3 crore nangkepale atangka konatsi ka-invest lo pini arni an. PMAY-G ahem tong lahai tong development pu tong pupo ma? La kali. La ali ki-ik, la Lokhon Bey arong along henlo nangkelecheng lapen kedong longcheng kosonsi development kalidetlo. La kali. Development pu kipudamji pu abang ke lahenlo, ajat le punon. Kachekirla ladak ilitum along mesen neli pulo ke. Quality education do nangji, neli main alamthe abang ke lalo. Quality education ke number one lo, parnisi nanglitum media thengno along ta nelihin pen ningjedaklo. Ajat le punon ta quality education lo pulo tangte ladak abang ke mesen college nangkim nangpo. Dak arat atum aphan, dak arat atok ano Karbi arat aphan matha nangpo. Lapen ladak mesen auditorium hall sitame prapjin pen ladak nangkim nangrangpi nangpo. Ako la chot ta kalilang, labangso along dak medical keso kachelang ahem akenangsot la 30 bedded hospital prapjin pen laso abang nangthikpi nangpo. Ladak 30 bedded hospital pulote dak specialist doctor, MBBS mesen mesen ladak doji. Te non ke langdam pulo tangte la chot ta kalilang, ako transport and communication di. Laso system pusitame non ladak Jaipong ahavar along ke ave. Ladak Jaipong up to Luchin Langso lake minimum 12 kilometers lapen maximum sitame 16 kilometers bak dokok tahai. Alam abang ke lalo te laso adak ke lake kadokave ta chinilorlo. Laso kachinilor adim ke alanglitum la BJP RSS along kedodun prong alaso a-workers atum ta chechinilo. Te kosonsi develop olo pu alanglitum press meet kangni hai ma? Neke lasi kepudamji alamthe abang ke lahenlo. Lasi ajat le punon alanglitum aphan kipudam kangtung abang ke lalo. Lapen eson dothulang, development do ave abang ke lalo, Jal Jeevan Mission. Lokhon Bey arong ningkan isi ne dolo. Laso pipe nangkimdet pen, nangpipdet pen pini arni an sitame laso pipe ebeng anvet nangkele. Nelitum arong a-field, labangso Lokhon Bey arong a-field along anvet nangnak ho. Ladak pen an ke avelo pu athak an ke a-pipe si chiphur pon-et. Lake ningkan isi ta soselo. Lasi neli kipudamji pu abang ke, non abang ke laso a-scheme komatsi kedeng ma, a-contractor komat ma, nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, la BJP a-workers atum lahai abang chenep renti tha. Si nelitum direct lasi kaita puverlo, alanglitum keklem kechokche, kedam kechokche, kamsai oi ke lake APHLC Regional Political Party atum ke lake majok ta phererelo lake, jongdunvekpo, uditdunvekpo lake, clear lo lake. Lasi aron pensi klemji, aron pensi dampo nelitum ke, lahenlo klardak alam abangke. Narjulo melo, laso alamthe aputhak pusitame alanglitum pulo je ajat le punon pusitame Salawor Luchin Langso ladak Langhin constituency along kedoprong a-Karbi an atum abangke non mass joining alongsi join dun-etpo pu alanglitum chipulo. Tangte labangso mass joining along kopi pusi ke-join dun nangkokpo? Join dunji bang pharo ta do tahai, bang suri do tahai. Lake labangso BJP along ke ning chetheri. Athema kopi pulo join dun nangkokji? Non labangso asorkar along langdam pulo tangte first class, second class contractor atum aphan pini arni an bill pipe. Development asai amo kachingthurji aphan tangka poisa labangso bill anta pini pass pe pen bill pipe contractor atum aphan ta. Isi alam lo. Si lahai achongsi alanglitum piponpedet pute rat aso konatlo tangka poisa kave kachongdat athai kedoji. Tangka tilup ke alanglitum alongsi kedo-et. Amethang alongsi atangka tilup ta kachibi. Tangte alanglitum kopilo kematha ke mo election apor ahut lake ilitum tangka ron mo avedetpo pusi bill anta pini arni anta pihai vangve laso sorkar jo. Amatsi non abangke MLA election nangkelelo non tangka latum hijikpo. Tangka pivekji. Athema non ke arat aso aphan pangchir pame aduk inghoilo. Anuttin sitame arnivang kachongdat nangji adim ta chongdat longle. Konane jongsi pharo pho pho piji ta ho pulote lake dunpo. Kadokave ta kangchir kelang-it ko-an one alanglitum kachenek kaholo tangdetlo ke. Labangke pivek dunvekpo. Tangka jongsi pipo pulote mass joining along ta armung, suri armung pharo ta doji. Bonsitame klardak alam abangke lalo. Mass joining along le bang suri bang pharo le do pusitame lake masap ta nangtum BJP RSS a-workers atum lapen Team Karbi Anglong aphan sitame labangke pupo ning chetheri lake APHLC regional political party alongsi mo kejok apor labangso election apor ke vote ke daksi jokji. Lake clear alam lo. Lapen ladak Jaipong, Salawor, Luchin Langso arat labangso BJP a-workers atum alangtum chipulo, non mass joining along jongsi joining dun-etlo te ladak ke APHLC avelo pu. Jongsi ladak jongsi APHLC jongsi non nangkeleji election ahut jongsi result jongsi APHLC 10% vet pulote nemen ta Soren Bey kalilo. Ladak ke 95% ladak ke kehai adim lo. Lake pu kalisi non kevangji ke APHLC ke ladak ke to 100% an ke pudamdedetlo he. Ta kedamtang 95 pulo ladak ke 98 ke lake vangjuipo. Lake le 2% ke konatlo kedoji ke BJP RSS bang ko-ansi ladak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum ko-ansi kedo ma pulo tangte pini klardak alam nangthanpo don marli atum lasi labangke administrative law netum laso under si netum kam klemji. Ajat le punon lasi non pini arni an pusitame kangsai pon nangji dopiklang lapen central abitung pen laso apot abangke order long-etlo lapen laso along kedamtang nelitum Sixth Schedule awareness program labangso amei along pen sitame klardak alam pachinilo je non nangkeleji labangso cooperative society along LAMPS along asang keronji labangke chiklo jonthom mate manai jonthom aphan piponvek nangji. Te labangso asang piponvek nangji pu pen piponpedet pulo tangte nelitum ladak sitame aron ateng pen kengkam chijor ponphitpo. Lapen labangso asang keron arong beneficiaries alanglitum aphan aphai ateng kelong nangji, linpho kelong nangji adim abang longvek nangji, ilin akijum chot kali, achikip chot kali, imu ta ladak alanglitum non ephong keron abang pajum longle. Neli lasi klardak pen puji. Lasi ajat le punon pusitame non abangke, ajat le punon pusitame non abangke labangso BJP a-workers atum alanglitum chematha pon pame nangji lapen chini pame si alanglitum lam ningje nang, neli pudam abangke lahenlo. Lasi BJP a-workers atum Jaipong development piklo, develop olo, chingthur olo, chelar olo puke lake kroidun thekthe, lake never lake. Truth kali lake, chobai lake, false. Lalo neli pudam ke lahenlo. Lapen nangtum, Narjulo melo, laso alamthe aputhak sitame to BJP a-workers atum pini arni an nelitum APHLC regional political party aphan nangpulo. Te APHLC party pen ta nangtum ta to development vantha to. Alanglitum nang-arjulo nangpulo. Accha, alanglitum mata chinilo. Nelitum ke non amat ke council ta ingni longle langle. Emethang sorkar ta kalidet langle lake. Lampar alanglitum kaningje lake ephan lake mane lake nangpatherakji aphansi kabor-i. Sitame lake kadokave solangdo arat ta chini. APHLC regional political party lake methang sorkar kali, konat penlo development piji. Lasi alanglitum kipi atumsi pi pame nangpo. Lalo alam abangke lasi kipi atum abang pi pame non, kipilo pulo tangte kemesen akam alanglitum aphan klem non, lapen mesen akam mesen jongsi chok-etlo pulo tangte alanglitum aphansi kadokave ta orlukpo lapen ordunlukpo. Tangte alanglitum jongsi keklem kedam mesen, constitution aron ateng pen choklim, administrative law aron ateng pen klem, lapen kadokave aphan sitame kelang pangripet pulo tangte APHLC regional political party amahang nangkepathekji kopi ale lonte. Lasi nelitum lasi direct kaita pudunverlo. Alanglitum keklem kechokche ajoine si nelitum ke APHLC regional political party ke lasi amahang pathek nang pini anta. Dak irrigation nangteng tha to. Labangso asorkar. Ko-an aningkan pen none labangke ladak labangso asorkar chot kali. BJP asorkar chot pen kalilo ladak a-development kave. Congress ahut pen ningkan ko-an lone. Congress ahut pen ningkan ko-an pen lone labangso abang a-development ave, ante pini arni an BJP asorkar nangchari ningkan ko-an lone, ningkan kep non par tang-etlo, ta pini arni an a-development ave. Ante laso kedo, laso kesung ke pini arni an kopi pulo. Labangso BJP a-workers atum Jaipong along kedo prong dong ente latum ke amek tong chechar chedetlo mante lahai akesung ke. Te eson ako langdam thule nang. Luchin Langso ahavar pen Jaipong adak mo pen neli pulo minimum 12 kilometers doji. Ante emergency 108 medical agari hangpo nangkachingtonji ladak Jaipong along an chingtonpo. Ante labangso 108 emergency agari kachohang kopi alelo, je 12 kilometer arlo lut un-e set ke. Te latong develop lo pu tong chipupo ma. Lake pini het pen le kachini alam kali. Majok ta chini lake. Lapen alanglitum sitame field visit nangpo. Labangso field visit lo pulote lake ladak arat akesung kedo kepho ke alanglitum chinivekji. Lasi non neli sodak pen puthot jongpon kangtung abang ke lalo, CM aphan jongpon aret apotsi alanglitum aning oilak tahai. Tonong e CM aphan neli jongjedetpo. Bidya Sing Engleng aphan ke jongvek nai. Athema lake Diphu LAC penang. Athema lake aja noi alang adaito do lake Bidya Sing Engleng ke dak ke amek nangchechar chedet ma. Ano kangthong chekrongdet ma ladak. Te arat aso kalidetlo ma ladak ho. Lasi nehin pen kipudamji pu abang ke lahenlo. Immediate pen non prapjin pen labang ke ajat le punon alanglitum lahai a-development vanve tik ke ladak abang ke develop-olo pu abang ke nelitum APHLC regional political party pen ke netum ke lake chedondunde, develop-olo pu ke netum ke ningjedun hahe. Lake ningje masi ningje ingtungte netum ke. Lasi, lastly, isi kaningje kangtung abang ke dothulang lahenlo. Ajat le punon pusitame pini arni abang ke direct neli BJP, RSS atum aphan labangso workers aphan kipu kangtung abang ke lalo. Kether kehap meeting along kedo kedam abang ington nangpo. Lalo. Ingtonvek nangpo. Jongsi kether kehap jongsi pini arni an sitame dobomlang pulo tangte ahok lake 351 section under hedi, laso abang lake law aron ateng pen itum ingsai nangji lapen phatek sitame deng nangkokji. Komat ma laso along kether kehap abang jongsi dokoklo pulo tangte. Lake. Lasi ajat le pinon non nelitum keklem kedamji abang ke lake. Press meet kangni along la cheklangdet ahenlo lake. Ladak le hisap dun-etnon aphai en lapmon, laso aphai ko-an ma press meet along kangni kedo, la-anvet lo lake BJP RSS along a-workers ke lake Langhin constituency along kedo prong Karbi atum ke. Lale aphai en lamoi. Ako la-an akangduklo ma latum. Ako lata ako ingnek thumeme alamlo. Nemen pen, nephan pen, nemen nang-envek pen. Ta nephan la-an nangkapherelo ma latum. Je latum armu ason do prona BJP a-workers atum ta chingrum thulapsi ako netum aphan ajoinesi ako press meet kangni. La pulote Alanglitum abangke dak Jaipong Salawor arlo aphan APHLC regional political party aphan kaphere angthek lo, laso press meet nangkangni ke lake. Klardak alam lo lake, alanglitum lake rat aphan chepaklanglo lake. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, katok kave pusitame labangso alanglitum press meet nangkangni je ilitum Jaipong arlok lapen Salawor arlok lapen Luchinlangso arlok isi arat isi aphan abangke nangkepamanghu la alanglitum labangso press meet along labangso alam klar nangkepi abangke. Lasi ilitum APHLC regional political party kekroi abangphu katok kave aphan an pusitame neli ahin pen labangso media hoi pen neli choningrilo, ilitum thirthip dothip do nangji, lapen non amat sitame ilitum ahok nanglitum kedo kesung pirthe pusitame emethang alongsi chechinilo, si apor lo pulo tangte lake ilitum ephong atengsi dothip nangpo. La anvetlo neli rat aphan pachini kangtung abangke. Prapjin pen, athema ajat le punoi pusitame alanglitum kematha kopilo, neli labangso development ave pu pen CM aphan neli kejongpon ajoinesi alanglitum neliphan neli men nang-etdong ke. Ante neli tong kechokche relo ma? Labangso media angno neli lam kaningje ke ante pachobai ma? Lake rat si chiniji lake laso alamthe aputhak abangke. Pini Munna Chauhan ko-an lone CM Tuliram Ronghang aphan, Team Karbi Anglong atum aphan ko-an lone amahang langplot pen kaningje Munna Chauhan aphan pini arni an ingsai theklo ma pini sonbak? Tangte neli pen kipudamthuji abangke lalo, alanglitum neliphan amen nang-etdong pen, neli men nang-endong pen alanglitum labangso press meet along pen neliphan nangkesorsar ke, te alanglitum non amat labangso keklem kedam nangji along development aphan medical Jaipong along labangso 30 bedded hospital pini arni anta ri kangpahup klong ke alanglitum te dharna dotha. Prapjin pen itum aphan labangso medical nangvekji pura BJP RSS Jaipong Salawor along kedo an a-Karbi labangso a-BJP a-workers atum te dharna dora nangpaklang that to pini arni an. Lapen Transport and Communication Diphu to Jaipong along kedamtang apor pen kenanglelo pini arni an avedet. Te alanglitum ata labangke chechinilo te dharna nangdo that to labangso BJP a-workers atum. Neliphan ke amen nang-endong, ta neli ke amen en-e alanglitum aphan. BJP a-workers aphansi neli ke puchotji. Athema respectable ke isi nangji, monit hi an angbong ke respect chibi nang. Alanglitum kopima neliphan nangkipu asonthot ke neli ke pupe. Lalo, neli kipudam abangke. Lasi alanglitum lahai akam chesik tha, lahai akam dengpon tha, lahai a-development van tha, ansi development puji. PMAY lahai ahemso non nangkele ke lake central scheme lake. Madu asorkar sitame lahai ahem ke compulsory lake nanglevekji, lapen Orunodoi pusitame lake council sector pen kali, lahai ke bang central pensi nangkipi. Lasi non abangke council sector pen a-development pipi ma ko-an ma paklang that to. Neli kipudam abangke lahenlo. Lapen prapjin pen non kadokave keduk kelak arat atum aphan non ke barla chosom cho-e apor nangkelelo, hai kebai. Laso apor ahut lang kasiksak thektik non Jaipong Lokhon Bey arong adung arong amatlo nanglutputlo labangso Langsomepi pu aroi irrigation do ladak ke. Non le akimi kehang na lang pu kali, lake kedotang la. Pini pi apotsi mane nanglitum aphan media korte atum aphan nanghang nangkok ma, labangso alamthe aputhak ke lapu henlo. Patumi Lokhon Bey arong, arong asar, alangli personal lapuson alamthe ledamrok. Keledamrok alamthe ke lapu henlo. Alangli Suren Bey lam kaningje ke angkur kave alam pusi alangli arbok ponlo. Lasi Suren Bey le angkur kave alam kalilo. Hala Bey arong akangbura Dhon Bey, Dhonsing Bey si keningje abangsi angkur kave alam pusi neli pupo. Pi apotlo ma pulo tangte Suren Bey ke Lokhon Bey arong alam ke chepta ansi amei along abangke press meet along ke paklang ponpe. Te alangli kopisi alangliphan personal a-clash pensi karbok pusi neli alangliphan bok ingtung. Lapen pu ingtung. Lapen soni abangke alangliphan kachiningri ingtung ke lahenlo, nangli rong asar klem-i te ke klemve noi, politics pathu-i te pathuve noi. Pi apotlo ma pu tangte, Rong asar pen aron ateng pulote rong asar atum ke independent, neutral, alanglitum ke kangsaiji, rong kangsaiji abangphu bina. Sorkar amonit bina. Sorkar amonit bina ta tumi abangke BJP along bhari a-leader, BJP along agundagiri atum along, kekhamthe atum along abangphu alongsi chepa-okdunsi kalili kalanglang alam, alangli nelitum APHLC klembangphu Suren Bey aphan arbok ponlo. Lasi neli pudami ke lapu henlo, Suren Bey le keningje kalilo lake, nelitum party pensi chingvai-et pensi labangso alam nelitum decision ensi kepaningje toilo alangliphansi. Lasi alangli lapuson personal a-clash abangke vanvedet ni monon pi tame, jongjung abangke. Lapen soni abangke alangli pulo, Lokhon Bey arong ke develop piklo pusi, alangli ahin pen chipu ponlo, cheparoka ponlo. Sita develop pu kopi ahormu lo, alangli ke aphu along lutledet. Develop pu kipuji pulo tangte 100% pen 90% kelong aphansi develop lo pu kipu dam nangji. Alangli chemathatha, alangli ningkan nerkep klemdet pen Lokhon Bey arong don 100 ra don 60 do. Bang ko-an aphanlo pini kepi, sakuri kepi. Laso abang a neli alangliphan mane chini ingtungdun. Lapen council a-scheme ningkan isi along kuti pho ne kuti kep ne nangkele ladak Jaipong along keklem pon theklonglo ma council ahin pen? Ave, theklongle. Tangte alangli kopusonsi mane develop piklo, develop lo pu alam hiri pulo. Alangli inut rong asar pulo tangte PMAY-G ahem kekim chelangdunnoi, hala thiri along keklem kechokche ala lahaihui la alangli kechelangdun nangji abang pusi alangli ke komatne aphan kepahangcha, komatne aphan kur kave alam kepaklang. Alangli sonson abang ketherak ta ketherak nangji. Alangli rong asar, Karbi Anglong rong asar amei pen aron ateng pulote alangli ke rong asar amei aphan adai abang tuvek nangji. Athe rong asar atum kachingvai kacheparai do. Je itum ke politics along ke meeting, mei meeting along dodun un. Sitame lam abang ningje longle pu alam latum do, arong do. Ke alangli ke tumi pisi arkan piklo. Lasi alangli abang ke neli pudamji abang ke lalo, alangli abang Suren Bey angkur kave alam keningje kalilo, alangli si angkur kave alam abang ke keningjelo. Lasi neli pini media hoi pen alangliphan kechungriji abang lahenlo, nangli rong asar rong kepaklamji abang le, nangli kopusi party alam nangli amuk chokche, amuk chokche pu, mane pini kipulo, hailo. Lasi alangli asap kamatha dam abang pasik chen nangji apotlo. Lasi pini pen neli la media hoi pen alangliphan mane kachuningri abang ke lahenlo. Kevangji lang abang ke alangli party personal, komatne aphan personal kipu, komatne a-party aphan kipu abang klemkledet nangji. Kali pulote alangli ke mo isi apor ke asap akasik sak dokokji. Lalo. Tum ke ahem ke nang-inglum ke nang-inglum veklo. Hem arlo ta vamkang ansi nang-inglumlo. Lapen hala arpong hai ta ru-etlo. Sitame halabangso vo hai hai ta avepin, vo ta thilaplo. Lapen hala document hai ta avepinlo. Document ta hala me thorsi hong along ting bisi chatai along lang kethep homoi le he. Anke chatai along lang kethepdet pen laso chatai along ting bikoksi. Da athaksi me thorlo, anke apu ako ting bathusi, pulo kaibong sak lokloksi ako ting batsi ladak athaksi document sai ta me urlo. Hala chairman atum hai kevang ta nangthek kanglonglo, latum Rajiv ta do, Rajiv Milik do, laso ahut atum photo ta che-uthai ponlang. Laso documents kangto along he, dak ta photo che-uthai ponlang. Anke puru hai ta inglum-etlo, sok ta kachote tang asok la bosta kethom hong along. Hem arlo lo he, dak bikok sitame nang-inglum pilaplo, tok ta tok hingno ma chevandetlo. Laso sok arni ingtu thulo seta tokno tokput ta ho ma chevandetlo. La lahai hemrit lo. Kana hoka tangka abang ke nangtum mai longpon ni kelang? Tangka abang ke longlelang, chenong apharman mate longlo. Chenong apharman ke nangpi nangpilo seta hem abang ke rurai an metik pu ke nangpu. Rurai ansi longji pu amat. Amat ruredet amatsi dodun joilo. Lapen patta ta nangji pu amat patta avedetlo. Amatsi dojoilo he. Longlelang. Mo longji mene la chininedetlo he. Nangpi tahai mene mo ajir keding aphi abangke he. Seta non amat abangke nangpipelang. Nangpu ke nangpu kang he, hem nangpipo ni pusi nangpu he. Ta non longlelang. Longlo abang chininedetlo seta nangpipelang. Longji tahai mene. Lapen la chainong ta kepon ahut ta neli ajo nangchi-enlo seta vang-un-edetlo, amatsi chainong abang kepondetlo. Asong hor seta ijonvet pusi neli kethandun kok he, neli lam pachorai haihe. Ethe ta neli non ta pachorai re. Peri anta langcham laplo, ajatlo, par kabibi adim along anta nangkanglumlo. Non ta video ta do, neli phone along he. Video dolo he, marlo kanglum apot he. Sok obostha. Sok obostha anta inglum lap apot ta dolo la, pulo. Phen haihai kekrep apot ta non ta do, oso, kebihek oso na la neli sopi aso, mekjanglo laso ahut kangthur. Anke chethek ante det laso ahut he. Lang arve kethek abang ke thek anong seta me kai son bon putin kok mathur thedet. Amat ke hem nanglumdet ansi kethur, ansi kechini. La anchotlo neli ke, kethanji ta non hesi neli hem sor ta chivoilang mati kelang ta longledet. Te la chainong anam ke ko-an si? Ko-an ne ajir ding-olo ma neli ke 30,000 tong nangpilo ne, anta throksi an ke longle. 36,000 an ke longle. 10,000 pen ko-an abat tong dolo ne ladak abang chitengnedetlo. Ta la-anvetlo. Vo hai kaluksonlo, chainong luksonlo, sok luksonlo, lapen sang aboket ta charlin-etlo, lahai ta krep laplo. Lapen peri chamlo, documents hai luksonlo. La-anvetlo non ta kelongle longle apot ta pini apor hai ta mik angtang angselo. Achet angselo non ke. Lahai anta he, do ke dolang he. Ta achet angselo. Amatsi hem rurai an metikpo amatsi dodun joilo.